Аминистри Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа аусбарҭеи рхаҭарнакцәа раԥхьа имҩахыҵит Аацы ақыҭан иҟоу Аԥсны анаукақәа ракадемиа иатәу анаплакы Ҳара ҳбаҳча ашҟа. Иазгәаҭатәуп ари анхамҩа ҳреспубликаҿы иреиӷьӡоу рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу. Араҟа ирааӡоит ашәыр, киви, иара убас уаҩы иблоу аргәырӷьо иҟоуп аҵәаҭра. Анхамҩа аиҳабы Џьота Аиба ишиҳәаз ала, гектарк аҟнытә иҿырхуеит 40 тонна зхаҭабзиара даара иҳараку, убри инамадангьы зыҭира мариоу аҵәа. Анаплакы аиҳабы аминистр иахь аҳәара ҟаиҵеит, атехника ҷыдеи, насгьы зхаҭабзиара ҳараку арҵәыгақәеи егьырҭ ахимиатә маҭәашьарқәеи Аԥсны анҭыҵытә раагаразы ацхыраара ҟарҵарц. Иара игәаанагарала, иахьа Аԥсныҟа иаарго арҭ амаҭәашьарқәа рхаҭабзиара даара илаҟәуп. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҳәеит, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара шыҟарҵо абри апроблема аӡбараз. Ақыҭанхамҩа аминистр уи аҽны дыҟан иара убас Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа аҟны. Иазгәаҭатәуп ари анаплакы иахьа ҳреспубликаҿы иреиӷьӡоу ишыруаку. Аминистр уи аиҳабы Лаврент Сақаниа агәра ииргеит, иаҭаху азапас хәҭақәеи иара убас атехника ҿыци раагаразы аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара шыҟарҵо. Гәдоуҭа араион Хаԥсҭа ақыҭан иҟоу аҭырҭых ааӡарҭатә комплекс аҟны иаадырхәо аалыҵ ахархәаҩцәа рҟны ҳаҭыр ақәуп. Абраҟ иаадырхәо анашеи апомидори акурорттә сезон аан џьабаа дук мбаӡакәа ирҭиуеит Гәдоуҭеи Гагреи, иара убас Пицунда. Уажәгьы араҟа аҟалара иаҿуп зыӡбахә ҳҳәаз ауҭраҭыхқәа. Иаарласны ргәы иҭоуп акапуста аиҭаҳара. Ҳазну ашықәсазы Гәдоуҭа араион аҟны аус рыдулоуп 76 гектар ачаитә плантациақәа. Лыхны ақыҭан иҟоу ачаи фабрика ахь аминистр данымҩахыҵыз ари анаплакы аиҳабы Вадим Аиба иҳәеит, ацхыраара анроу 100 гектарк иназынаԥшуа ачаитә плантациақәа араион аҟны реиқәырхара шалыршахо. Иара иҳәеит, уи аҭыԥантәи аалыҵ ахаҭабзиара ҳаракны аҭыжьра аналыршаха, Аԥсны инхои уи иаҭаауа асасцәеи гәахәарыла ишаархәо. Акомплекстә план инақәыршәаны ақыҭақәа Лыхни Дәрыԥшьи рҳәаа аҟны еиҭаҳауп 3 гектарк иназынаԥшуа аӡыхәа. Уи иахылаԥшуа Даур Ҳалуашьи Алхас Кәарацхелиеи ражәақәа рыла, аӡыхәа Аԥсны ааӡара аперспектива бзиа иамоуп. Ҷыдала уи азы иршаҳаҭгоуп Дәрыԥшь ақыҭан иҟоу Даур Ҳалуашь иқәаҵа. Араҟа иара ибзоурала иҿырхуа ажь ахаҭабзиара даара иҳаракуп. Уи Европатәи астандартқәа ирықәшәоит. Иара убас абарҭ астандартқәа ирықәшәоит араҟа иҟоу аҩыхьҭарҭәаҩ цырагьы. Даур Ҳалуашь ишиҳәаз ала, араҟа иҭарҭәу Симониа Ашҭа захьӡу ауаҩы аҭира џьабаа дук аҭахым ахархәаҩцәа рҟны ҳаҭыр ақәуп. Аҵыхәтәаны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба ҳаицәажәараҿ иазгәеиҭеит. Ҳара Аԥсны ахьынӡанаӡаӡо араионқәа зегьы мчыбжьык аахыс ҳрылст, ҳрыхәаԥшт аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, хықәкыла игәаҳҭоит абри аҳәынҭқарратә программа иадыз адҵа шынагӡо, иахьынӡанагӡо, аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәасҭарц сҭахуп, Гәдоуҭа араион иахьа ҳазҭааз, ҳазхәаԥшыз араионқәа зегь раҵкьыс еиҿкааны иҟоу аусқәа ҳбеит. Раԥхьаӡа иазгәасҭарц сҭахуп ашәыртә баҳча, аҵәа, аацы иаабаз, уаҩԥсы илаԥш кыдхалоит, убыс еиҿкаауп. Абри ҳахьыҟоу Ҳалуашь Даур еиҿикааз ажьқәа рҿы ҳаҟоуп, аҩцараҿы ҳаҟоуп, арагьы уаҩы ишимбац ала еиҿкаауп, иара аҽаҩра уахәаԥшуазар даараӡа ибзиоуп, иргыланы имоу аҩцара аҩныҵҟа уҩналар зегьы еиҿкаауп, аԥсуа ҩы аҿыхра анаҩсангьы иара иҭижьуа убри аиҿкаарақәа имоуп. Гәдоуҭа араион угәы шьҭызхыртә аусқәа збеит даараӡа, даара ҭабуп ҳәа расҳәоит. Ақыҭанхамҩа аминистр араионқәа рҟны иҟазаара иазку инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥшра шәылшоит адырраҭара «Аӡыхь» аҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.